О, кукурузник. Кукурузник шалмайт. Кыйын кукурузник уж. Коттардын баарын жазып тастагансың. Өз кукурузнигим, өзүм адам. Бол жарайт кукуруз. Канча адам кетип калды? Ема. Полиция мени кінәлап жатыр. Мен өз кукурузнигимди аттым. Да, кашу керек маа енді полицияларда. Тоқташ. Тоқташ. Ема. Бәріне мен кінәлі болып қалдым. Қашыңдар енді. Тұр, тұр, тұр. Болмады. Мында полициялардың қиын кәм бар ғой қарсы. Мотоцикл шақырып көрейік. Ух ты, бұл мотоцикл әдемі екен. Раллийный мотоцикл Санчес дейді. Ема, уже мүмбей. Мүмбей жатыр, айналай. Правил дороже сақтамайсыңдар ма? Мәссе алу керек болсын. Тварь, сен маған ала алмайсың жет, қазір. Ема. Ох, код жазып жіберейік. О, кеттік біз. Мотоциклымызға. Санчес дейтін мотоцикл. Қой құрсын, бізде ережені сақтайық. Мә, басына каскасын киіп алыпты кәдімгі адамдар. Дұрыс қой, гай тоқтатады, болмайды каскасы. Бір қызық кодтар жазып жіберейік та. Басындағы шешше басында. Режим пьяницы. Бухом кеше туған күнінде содан кеше туған күнінен шықтық. Жемеуімізге туған күні ғой енді. Анда мына өмірді мен бәрін түсіндіремін. Кім әңгіме айтып тұр оны? Сендер мен че там, я не нормально. Кем ими дурить на? А? Кем ими дурить ты мне? Кем с ними жомотрат? Кем с ними? Кем с ними? Мы полиция, хожу рик. Шах. Каш. Утро верзи. Сидеді ойында. Мәс, аман бол. Быстрый бег дегенді қараңыз, catch me. Асан, тамаққа. Кәм ама баратырмын. Міне сіздер сабақтан үйге бұлай жүресіздер ғой. Зарплата түсті. Банкомат қайда, банкомат қайда. Ауа райында өзгерту болады. Қазір мейк
que a été Ray. Та облачность. Шах, қар жауып жатыр, наңырандыршы. Мен GTA-да вообще қар жапқан көрген жоқпын. Секірмеймін сіз. Шах, қар жауып жатыр. Салқын екен. Ема, криминал болады да жүреді ғой. Үлкен машина екен. Вообще бас кетпегені ше короче. Чайға желание ашылып кетті менде де. Че там не? Мороженое. Эй, Дима, бір қастарын тұрсаң жүгіреді. Екеуі жан жаққа кетіп қалды кәдімгі. Мә, темекі қоғамдық орнында темекіні айдап отыр. Мә, жұрттар селфи түсіріп отыр кәдімгідей. Мынаны қараңыздар. Өздерінің фотоға түсіріп отыр. Кәдімгі заманауи GTA деймін. Мынаны қараңыздар. Сіздермен селфи түсіп алғым келіп тұр еді негізінде. Жұрттар әдемі күшіктермен тұрады. Мынаны қараңыздар. Так, мен сіздерді фотоға түсірейін. Екеуің әдемі болып тұрсыңдар енді. Күл. Ай, хорош. Үндемейді ме сіздер? Кішкене жайлап жатыр. Мына үйге әлі фотоға түсіп тұр ғой бағана. Мен жүрейінші. GTA-да соншалықты бір жерге барғымыз келсе, алыс екен, яғни осындай амал жоқ вертолетке код жаздым. Қиын, ерінесің ана жаққа баруға. Парашют. Далада қалды мен. Құлап батыр ана. Менен бұрын құлап батыр. Мен жаным тәтті. Әдемі екен е. Мә, суға түсіп кетпейін. Дима. Мен шығып жатқан сияқтымын кел. Мен парашютім ғой де. Мә, лақ жоқ. Болды, пайда қаспайды. Ал, достар, жүзіп көрейік ал. Çağırıp çıkın aslında. Ooo, resip adımız. Yeyman, manyakta boy yok ki. Ayakta ne dedi? Yeyman, no deydin, tınık mıhıydı mı? Sonda o var. Manyakta jüzü deydin, kaupte. Соған қарамастан қайықтың қасында жүрміз. Енді мынаны қалай мінем? Биіктігін қараңыздар. Судың астында жүрміз. Қайықтар соншалық тереңдігі.
Ah kurmik. Жерде адам жатыр. Қазір. Ем.